Hola amigos, bienvenidos a Living Spanish. En esta ocasión hemos preparado una parte de la película Rocky Balboa del 2006. Escogimos esta parte porque utiliza todos los tiempos, pasado, presente y futuro, lo cual le servirá en la vida diaria. Para hacer buen shadowing necesitamos tres cosas: entonación o fuerza de voz. Es muy importante no poner acentos donde no los hay y hablar siempre al mismo tono que el hablante. 2. Velocidad. Es muy bueno acoplarse a la velocidad del autor y tener una muy buena pronunciación al hablar. Sin más que decir, espero que les vaya bien. Si tienen preguntas, pueden hacerlas en la caja de comentarios. Y no se olviden de darle like y suscribirse para estar pendientes del nuevo contenido. No vas a creer esto, pero cabías aquí. Te levantaba y le decía a tu madre, este niño va a ser el mejor hijo del mundo. Este niño será mejor que cualquier persona del mundo. Y creciste siendo maravilloso. Era genial verte todos los días, era un privilegio. Cuando llegó el momento de que fueras un hombre y enfrentar al mundo, lo hiciste. Pero en algún momento cambiaste. Dejaste de ser tú. Dejaste que las personas te señalaran y dijeran que no eras útil. Y cuando se volvió duro, empezaste a buscar a quién culpar, como a una sombra. Te diré algo que ya sabes. El mundo no es un arco iris y nubes rosas. Es un mundo malo y muy salvaje. Y no importa qué tan rudo seas, te pondrá de rodillas y te dejará así permanentemente si lo dejas. Ni tú, ni yo, ni nadie golpeará tan duro como la vida. Pero no importa qué tan duro lo hagas, importa lo duro que resistas y sigas avanzando. ¿Cuánto resistirás y seguirás avanzando? Así es como se gana. Y si sabes cuánto vales, sal a buscar lo que mereces, pero debes ir dispuesto a que te den golpes y no a culpar a otros y decir, no soy lo que quiero ser por él, por ella o por nadie. Los cobardes lo hacen y tú no lo eres. Tú eres mejor, hijo. Siempre te amaré sin importar nada. Sin importar lo que pase. Eres mi hijo y mi familia. Eres lo mejor de mi vida. Pero hasta que empieces a tener fe en ti, no tendrás una vida.